Doğayı dinliyorum sessiz, cırcır böcekleri, çekirgeler sesleriyle. Doğa bensiz, ben doğasız olamayız. Doğa benle anlamlı, senle anlamlı, herkesle anlamlı, insanla anlamlı. Gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, sisli bir 11 Ağustos akşamından, gün batımından sonraki durumu, orman içi buğulu bir hava, dumanlı bir hava, rutubetli bir hava. Antalya'nın nemini ne yapıyor? Orman çekiyor. Cırcır böceklerinin sesleriyle ben de sizlere bu harika manzarayı yetiştirmeye çalışıyorum. İşte doğa bu. Hayran olduğum, soluduğum hava, içtiğim su, gördüğüm yeşillik, duyduğum ses beni doğaya bağlıyor. Ben doğaya bağlanıyorum. Ben doğasız olmam, doğa bensiz olur. Ama bensiz oldu mu anlamsız olur. Sana anlamlı olabilir ama ben olmalıyım. Sen olmalısın. Herkes onun olmalı. Bu anlamlı doğada biz barış içinde, kardeşçe, dostça, çiçekler gibi, ağaçlar gibi hür ve özgürce birbirimize dokunsak bile halay çekerek yaşayabilmeliyiz. Bakın nasıl da halaya durmuş ağaçlar, birbirleriyle kol kola vermişler ve üstlerine böcekleri barındırıyor, onlara ev oluyor, kuşları barındırıyor, onlara yuva oluyor. Arada kuş sesleri, çekirge sesleri, cırcır böceği sesleri. Burası aşağı yukarı 840-850 metre yüksekliğinde bir yer. Balkonumdan doğayı gözlüyorum. Sadece balkondan göründüğü kadarıyla şu ağaçlara hayran oluyorum. Dikilmişler sıra sıra ama asla birbirleriyle kavgasız, nizasız, düzen içinde. Herkes kendine göre bir şekil geliştirmiş. Kimisi uzun, kimisi kısa, kimisinin yaprakları ince, kimisinin yaprakları geniş, yayvan. Bencil değiller insanlar gibi. İnsanlar gibi saldırgan değiller. İnsanlar gibi açgözlü değiller. Toprak onlara da yetmiş, hava onlara da yetmiş. Olabildiğince kardeşçe yaşıyorlar. İşte örnek olması gereken bize bu. Ve mutlu cırcır böcekleri çığırışıyorlar. Mutlu kuşlar ötüşüyorlar. Biz niye böyleyiz? İnsanlığı bu doğadan çıkarmalı. İnsanlığı bu doğadan atmalı. Ki dünyanın en büyük zararlısı, doğanın en büyük zararlısı insandır, insan. Böyle olmamalı aslında. Aslında kuşlar gibi, böcekler gibi, ağaçlar gibi, otlar gibi, hava gibi, su gibi kaynaşmalıyız. Halaya durmalıyız. Dimdik, gururlu ama kardeşçesine. Evet, görüyorsunuz. Ağaçlar dimdik ve kardeşçesine birbirine sarılmışlar, kol kola, el ele halaya durmuşlar. Ama hiç kimse diğerine rahatsızlık vermiyor, onu hata yapmıyor, onu eleştirmiyor, onu dışlamıyor, ötelemiyor, etnik temizlikçilik yapmıyor. Ben hayranım bu ağaçlara. Dimdik ve gururlu ve barış içindeler. Ne güzel. Ne güzel doğa, ne güzel. Şimdi de kameramı Antalya doğru doğrulttum ama nafile. Neden nafile? Çünkü artık sisten görünmüyor. Denizin rutubetini ve nemini ağaçlar çekiyor, soğuruyor ve Antalya'nın nefes almasını sağlıyor. Bu ağaçlar, bu yükselti olmasa
İnanın ki Antalya nefes alamaz. Deniz kenarları nefes alamazlar. İnsan sesleri, çocuk sesleri cırcır böceğinin seslerine karışmış. Yapraklar ahenkli, ağaçlar özgür ve dik, gururlu. Fazla telaffuza gerek yok. Doğa zaten kendini telaffuz ediyor, kendini anlatıyor arkadaşlar. Bakın ve sesleri dinleyin. Burada çeşit çeşit ağaçlar var. Bu ağaçlar hiçbiri birbirini sen cevizsin, sen elmasın, sen eriksin, sen çamsın diye ırk çatışmasına girmiyorlar. Etnik temizlikçiliğe girmiyorlar. Barış içindeler. Sarmaş dolaş. Uzanabildiği yüksekliğe kadar uzanmışlar. Hatta gördüğünüz gibi bu asma eve kadar çıkmış. Bir enstantane oluşturmuş. Üzerinde kim bilir kaç bin tane şu anda canlı var. Karınca var, böcek var. Ağaçlarda kaç bin tane canlı var. Böcek var, solucan var, kurt var, haşerat var, kuş var. Bilemeyiz. Zaten ufak ufak canlıları da sayacak olursan milyarlar, trilyonlarca bakteri, küçük canlılar. Hepsi doğa içinde, barış içinde. Herkese yetecek kadar. Aha bir kuşumuz da geldi şuraya. Akşam yuvalamak, konmak ve kendini garantiye almak için ağaca sığındı. Bu ağaç, evet, göremiyoruz ama kıpırtıdan belli. Orada bak. Koynuna yatağını döşeğini açmış. Onlara yuva olacak bu ağaç. Ve kendi kollarına teslim ediyor. Yatağına, yumuşacık yatağına dalların arasında konacak. Ve sabahlayacak. Gün ışığını bekleyecek bizim gibi hareketlenmek için. Neyse gerisi lafı güzaf. Siz değer verin doğaya ve insanlığa. İyi günler.